Merhaba sevgili arkadaşlarım. Uykudan önce Masal Perisi kanalımıza hoş geldiniz. Evet, nasılsınız bakalım? Bizler sizleri çok özledik. Bugün yine yepyeni bir masalla karşınızdayız. Sevgili arkadaşlarım, bugün tatilinizin son günü. Yarın okul ve dersler başlıyor. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir öğretim dönemi diliyorum. Sevgili arkadaşlarım, lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizler bizi izledikçe, beğendikçe, abone oldukça bizler de daha güzel, daha şeker, daha tatlı masallar yazmak ve okumak için canla başla çalışıyoruz. Evet, masalımıza başlamadan önce olmazsa olmaz sorumu soruyorum. Dişler fırçalandı mı? Harikasınız. Pijamalar giyildi mi? Muhteşemsiniz. Böyle güzel çocuklara bana düşen de masalıma başlamak. Hadi bakalım, masalımız geliyor arkadaşlar. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, çok uzak diyarlarda yaşlı bir oduncu yaşarmış. Karısı Rukiye ve torunu Ela ile birlikte çok mutlularmış. Her gün sabah vakti erkenden ormana odun toplamaya gider, topladıkları odunları evlerinin bahçesinde keser ve daha sonra da satarlarmış. Torunu Ela da çoğu kez büyük babasıyla birlikte ormana gider ve ona yardım edermiş. Rukiye nine de evde onlara yemekler yapar, akşam olunca da hep birlikte neşe içinde Rukiye ninenin pişirdiği bu enfes yemekleri yerlermiş. Yaşlı oduncu gene bir gün yanına torunu Ela'yı alarak ormana gitmiş. O odun toplarken Ela da çalı çırpı toplamaya başlamış. Birden gözüne tüylü bir şey ilişmiş. Yakınına gitmiş ve büyük babasına seslenmiş. Aha, büyük baba, büyük baba, şuraya bak. Ne oldu Ela? Büyük baba işini yarım bırakarak Ela'nın yanına gitmiş. Onun gösterdiği tarafa bakmış. Bir de ne görsün? Yerde çok tatlı bir sincap duruyormuş. Bu yaralı bir yavru sincapmış. Ela onun yaralı olduğunu görünce çok üzülmüş. Büyük baba, yaralı o. Oh, yavrucak zavallı. Dur yavrum, onu bu şekilde burada bırakamayız. Eve götürüp tedavi etmeliyiz. Küçük sincapı eline almış, topladıkları odunlarla birlikte evin yolunu tutmuşlar. Evlerine gelince Rukiye nine çok şaşırmış. Neden erken geldiniz? Bir şey mi oldu? Büyük baba ve Ela sincapı göstermişler. Rukiye nine çok üzülmüş. Vah yavrum vah. Çok yaralı bu. Hemen pansuman yapalım. Ben onu kısa sürede iyileştiririm. Hemen sincapın yarasını temizleyip pansuman yapmışlar. Sonra da güzelce sarmışlar. Arkasından ceviz, fındık, palamut, badem ve su vermişler. Ela büyük babasına dönmüş. Büyük baba, ne olur o bizimle kalsın. Ben ona bakarım. Tabii ki Ela. Onun iyi bir bakıma ihtiyacı var. Tam düzelip kendi kendine yetecek kadar bizimle kalsın. İsmi de Tuttuk olsun, ne dersin? Çok güzel bir isim büyük babacığım. Küçük sincap Tık Tık her geçen gün biraz daha düzeliyormuş. Büyük anne Rukiye ona da güzel yemekler hazırlamayı hiç ihmal etmiyormuş. Derken kış geçmiş, ilkbahar gelmiş. Tık Tık artık yetişkin bir sincapmış. Evde çok seviliyor ve evin bir ferdi olarak değer ve ilgi görüyormuş sevgili arkadaşlar. Birbirlerine o kadar alışmışlar ki artık onu ormana bırakmamaya karar vermişler. Tık Tık sincap, büyükanne Rukiye'nin verdiği fındık, ceviz gibi yemişleri daha sonra yemek için bahçeye bir yerlere gömüyor, sonra da nereye gömdüğünü unutuyormuş. Bir gün
Ela bahçede oynarken küçük bir ağaç fidanının yeşerdiğini görmüş ve büyük babasını çağırmış. Oo, haklısın Ela. Bu bir ağaç fidanı. Hem de ceviz. Bunu kim dikti dede? Sen mi diktin? Hayır yavrucuğum, ben dikmedim bunu. Büyük ihtimal bizim sincap tık tık dikmiştir. Sincap tık tık mı? Güldürme beni büyük baba. Tık tık insan değil ki. O ağaç dikemez ki. Büyük babası sincapların fındık, ceviz, palamut gibi meyveleri tok oldukları zaman daha sonra yemek için toprağa sakladıklarını ve sonra da bunları unuttuklarını anlatmış. Çünkü sincaplar çok unutkan hayvanlarmış sevgili arkadaşlarım. Muhakkak sakladığı ceviz çekirdeği yaşarmıştır. Çok güzel bir ağaç olacak. O zaman bu ağaç sincapımın olsun. İsmi de tık tık ağaç olsun. Bu arada Rukiye nine gelmiş. Elinde bir tabak dolusu ekmek ufağı ve yemişler varmış. Bunlar kuşlar ve dışarıdaki hayvanlar için. Elacığım, bunları ağaçların arasına döküver. Onlar da gelip yerler. Evet, Rukiye nine kendi yemeklerinden arta kalanları hiç atmazmış sevgili arkadaşlar. Onları birleştirip papara yapıp dışarıda yaşayan hayvanlara verirmiş. Böylece arılar, kuşlar, böcekler, tilkiler, hatta fareler bile kendilerine sunulan bu yiyecekleri geri çevirmez, mutlulukla yerlermiş. Ela ne zaman büyükannesinin söylediğini yapsa, her zaman karşılığını alırmış. Yine büyükannesinin dediğini yapmış, sonra bir kenara oturup canlıların gelip keyifle bu yiyecekleri yemesini seyretmiş. O gece keyifli bir uyku çekmişler. Ertesi sabah Ela erkenden sincabını alıp bahçeye inmiş. Hava çok güzelmiş. Birdenbire sincap tık tık Ela'nın elinden aşağı atlamış. Hızlı bir şekilde bir ağacın kovuğuna girmiş. Ela telaşlanmış. Buraya gel tık tık, nereye gidiyorsun? Ela da onun peşinden ağacın kovuğunun içine girmiş. Kovuk oldukça genişmiş ama tık tığı görememiş. Tık tık, tık tık, neredesin? O sırada biraz ileride bir kıpırtı hissetmiş. Bir de bakmış, bir kertenkele. Onu yakalamak istemiş ama kertenkele küçük bir açıklıktan dışarıya kaçmış. Ela da oradan geçmek istemiş. Ama geçerken orada sıkışmış. Ne ileri gidebiliyormuş ne de geri gelebiliyormuş. Büyük baba, yardım et, sıkıştım burada. Büyük babası onun yardım çığlığını duymamış. Ama yardımına bir ağaç kakan yetişmiş. Hızla Ela'nın sıkıştığı dalı gagalayarak deliği genişletmiş ve Ela kurtulmuş. Ağaç kakan onların her gün besledikleri hayvanlardan biriymiş. Hızla oradan uzaklaşmış. Ela arkasından seslenmiş. Teşekkür ederim ağaç kakan, çok iyisin. Tam arkasını dönmüş ki kocaman bir bal peteği görmüş. Arılar görevlerini bitirmenin mutluluğuyla sanki Ela'ya gülümsüyorlarmış. Hemen koşarak büyük babasına gitmiş. Bahçede kocaman bir bal peteğinin olduğunu söylemiş. İkisi birlikte balın olduğu yere gelmişler. Oo, bu harika. Arılar bizim için yapmış. Bu bize bir yıl yeter. Balı almışlar. Bu arada sincap tık tık da gelmiş. Gel bakalım tık tık. Senin sayende kocaman balımız oldu. Büyük babası Ela ve tık tık ellerinde kocaman balla birlikte eve gelmişler. Gördün mü yavrucuğum? Biz her gün hayvanları besliyoruz. Onlar da bize bu şekilde teşekkürlerini sunuyorlar. Ela o günden sonra hayvanlara daha çok önem vermiş ve her zaman mutlu yaşamışlar.
Evet sevgili arkadaşlarım, bugünkü masalımız bitti. Gördüğünüz gibi bütün canlılar, hayvanlar biz insanlarla eşit haklara sahiptirler. Bizim nasıl beslenme, barınma, sevgi, şefkat gibi ihtiyaçlarımız varsa hayvanların da bizimle aynı duygulara sahip olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Onlara her zaman güzel, iyi davranın. İnanın bana, iyilik ve sevgiden çok çok anlayan çok iyi dostlardır onlar. Ama lütfen hayvanlara yaklaşırken dikkatli olmayı da unutmayın. Her zaman tedbirli yaklaşın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. En kısa sürede yeni masallarımızla bizler burada olacağız. Lütfen sizler de bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın sevgili arkadaşlarım.